Zulum hare hoó? Zulum hare hoó? Thándar mazé uggúa uggúa suspendar loi, guri baiththá fen zaingiya loiyóre, baáre nelaiyóre, éilla gorí gíra di raikké Filistini ókkolóre. Ar beci duk der. Kintu sóuwa manúic dáiyoré aiccé, sóuwa manúic dáiyoré aiccé. Iya, ítara de asé, tará asé de kintu Rafah mazé zargói de héçe, Rafah gate or uzu zaitó hoiyé de Israile zaibar cót foñtóttu dóri felaiyé. Toi dóijje de héçe, ítara sózon maincóre honó hotá hosur no fai, beca beci mariyóre fusár gorédde, hóde tuáñra ítara hoçé sinó né, gat dahái de. Bura uggúa asé de, íbaré guli mariyóre théng hóraf gorí felaiyé, forottí théng haçi felaiyé. Haçiyóre hoódde, tor théng yián no soledde, tolla haçi felaiyé de, en hoiyé. Toi en hoiyóre de asé sáin loiyé tattí hospital olaiyé. Baki híinoré eri diyé de, kengoriyóre baindé en hoódde, atga ógiyé de. Hondin eçe gari gurar mazé bañdé de, lefet tefet hodún asé diya, felastikor hodún, robat hoódde, felastikor bañdé ni diya, engori feñs gori sussa tane bangori bañdé de, híin loiyóre baindé de. Manúic ki duk faiyé hoódde híin, lou no sole, ga ógiyoi, macóttu ar beci ítararé sungzek gorí baiccai baade tararé eri diyé. Toi ítara BBC olaré, AFP olaré de asé report diyé de eçe, híin koume lob faiyé héndilla ar ki duk der hoódde. Ar yiántu zaiyóre Hamasor gong song ziba asé, íba Ijipot giyé, Ijipot zaiyóre Misiror mazé taza keñar hodún asé de, ziín manúic bañdá manúic asé, híinoré eri dibálla hotábattára hoódde eçe video híin foóñiccái. Ítarar manúic dóijje de híinoré keéngorí zulum gorédde yián. Keéngorí zulum gorédde yián video híin foóñiccái. Bal, fóñti aró de asé, Israilor raza Netanyahu, e Netanyahu hoódde, hoódde añára target Hamas. Añára Israil, Filistinire maridde no, Hamasore maridde, target Hamas en. Duniyar mazé cúrur dát dóilleó mora, eri dileó mora en hoódde. Eri dile tuáñre ikká dekká maribó de, matá salo uore tuli felaibó, ar dóille de asé tuñí, éilla eriya. Héndilla de asé hóraf óiye mamela. Toi baki zulum hare hoó, tarár gín sailé añárár gún saá no foribó. Ebar aiyó añárár nizor koumor kissú hotábattára soledde, eçe koumi kissú híkka aiyó, híkkattú kissú tuáñráre video wagaira dahái. Yíanor mazé tuáñra aró kissú full power loi faribá. Kissú manúic CIC ofisor mazé aijja bisar dito giyé, en hoór maiyafuain hodún. Assalamu alaikum. Iín beggín CIC ofisot zadde, aijja 20 taríka. Iín beggín CIC ofisot zadde, bisar dito zadde bóle CIC riya. Arosor fuain, Monnor fuain, Nobisindor fuain, beggín zulum goredde, iín Allah. Yián ekkán endilla. Aiyó, aiyó, beggín zoro, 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 din zoro. Subhanallahi wa bihamdikum, Allahumma magfirli. E koumine hoiyó no zane, hene matiyó no zane, hoiyó no zane. Iín hodún uzor dilo de, añára CIC ofisot zaidde, en hoiyóre hodún bisar dilo de, e cis iín hone funilo de. Hom se hom tuáñra iínore zará gaid gorór, hámman mukammal ófan tuáñrattú killa gori gori zana no foittó né. Hodún kura mukura dola gori oindora diye fán gori ore, hañsa uñsa, feñsa uñsa dola gori ore, bañcor gira tira dola gori ore, oindora diye fán gori ore, dase essan beçi aindore matai ore, yián hámman óiye. Hom se hom tuáñra eke duniyai toto bore de, duniyai kabelot foóñsor de, tuáñra aijjó de ken?